kui teie lõkke söögitegemise oskused ajapikku paranevad, siis jõuate varem või hiljem oma kokkamisseiklustel punkti, kus teil on vaja midagi lõkke kohale riputada, et teid ainult võib-olla kaikotsus vorsti praadimine enam ei rahulda. Riputamiseks on vaja ehitada rakkis. Ja need rakkiseid, eks need ole mitut tüüpi. Aga üks levinumaid rakkiseid on selline kolmjalg rakkis, mida me ka siin näeme. Et sellel on mitmed eeliseid võrreldes teiste rakkistega. Näiteks saab seda paigaldada ilma midagi maasse surumata, mis soovitab ka külmunud pinnasel. Ja ka tema kõrgust on lihtne muuta võrreldes mõne teise rakkisega. Selle kõrguse muutmise juurde me veel jõuame. Kõigepealt siis räägime, kuidas sellest rakkist valmistada. Et teil on esmalt vaja hankida kolm jalga, kuna tegemist on nii-öelda kolm jalg rakkisega. Selleks sobivad siis sellised sõrme või kahe sõrme, olenevad sõrme jämedusest, ütleme kahe sõrme jämedused ja umbes enda pikkused kuust pulgad, suhteliselt sirged ja suhteliselt tugevad, et ärge korjake kuskilt maast mingit pehkinud roikaid, vaid paraku jah, tuleb siis võtta toores puu. Et see puu peab vastu pidama siis selle teie keedise raskuse. Ja kui te olete need kolm puud leidnud, siis on teil vaja nööri. No umbes niimoodi 1,5 meetrit. Ei pea olema mingi jäme köis, piisab sellest mugavast sidumisnöörist. Ja selle sidumisnööriga siis tõmbate selle rakkis ülevalt kokku. Et seda ongi mugav teha niimoodi, et te panete kõigepealt need kolm jalga ümber lõkke, hoiate siit ülevalt kokku, võivandate need otsad ja tõmbate nööriga kokku. Ja siis ta juba püsib, et ei lähe ta kuskile. Ja siis seda nööri on vaja umbes 1,5 meetrit sellepärast, et siit samast riputate siis nööri alla. Ja umbes sellele kõrgusele, kus te tahate, või natuke kõrgemale, et kus te tahate riputada oma keelise, sinna paigaldate ühe sellise väiksema pulga veel. No umbes sõrmepikkuse või niimoodi. Ega siin väga täpselt sentimeetriga pole vaja midagi mõõta. See pulk täidab siis konksu aset, et selle otsa on võimalik riputada. Kui on teie katelokil sang, võite panna selle sanga kohe siit selle pulga tagant läbi. Aga võite teha ka niimoodi, et kataloogi külge seote omakorda väikse nöörijuppi, teete sinna aasa ja selle aasa panete siit läbi, siit tagant läbi. Et siis ta püsib teil kindlalt. Ega seal muud kunsti polegi. Selle rakkise kõrgust on väga lihtne muuta, et tõmbate aarad natuke koomale ja läheb ta teil kõrgemale. Ja vastupidi, liigutate laiali, tuleb see keedupotike lõkkele lähemale. Ja samamoodi on seda hästi lihtne siin ümber lõkke nihutada, kui vaja on. Üks moodus on veel selle keedise kõrguse muutmiseks. Selleks on teil vaja veel ühte pulka. Sellist pulka, mille see oleks pikem kui see arvude vahe siin. Ja kui te siis siit ümber paigaldate, kerite nööri, kas kokku poole või lahku poole või laiali kerite, langeb madalamale see keedis. Või siis kerite natukene peale ja see kerkib teil üles poole. Ilma, et te peaksite neid jalgu kokku või nahku poole liigutama. Näiteks juukse lõkkeaseme puhul ei olegi neid võimalik väga palju laiemal ajada, siis on kivid piirud. Siis on abiks selline rakendus või lisafunktsioon sellel rakendusel. Ja ega siin muud ei olegi, juukse asja ehitab kokku umbes 20 minutiga ja on teile olemas asi, mille abil vett keeta või mingit asja soojendada. Ja nii lihtne ongi. Head katsetamist, head isu!